Dan, maar er staat dan in de handelingen, of in 1 Korintiërs 14 staat dan dat er in principe een uitlegger moet zijn als je in tongen spreekt. Oke, is dat uw vraag? Dat is mijn vraag. Ya, pertanyaan Bapak ini, kalau kita bernubuat, kita juga harus menjelaskan apa yang kita ucapkan dalam bahasa roh. Ja. Dank u. Zodat ze het geloof de wereld over konden verkondigen. Supaya mereka bisa membawa firman Tuhan di seluruh dunia. Ja, dus daarom, we halen twee dingen door elkaar hier. Ada dua hal yang kita bikin jadi satu, tetapi itu salah. Apa tuh? En wat is dat? Nee, dat is, ik bedoel, wij halen twee dingen door elkaar. De tongentaal en de taal die de discipelen hebben gebruikt om de wereld te vertellen. Dat zijn twee verschillende dingen. Ja, het is geen vraag, het is een opmerking. Oh, ini bukan pertanyaan, tetapi dia pertanyaan. kalau ditekankan itu ada dua hal yang kita sebagai pribadi terima bahasa roh dari Tuhan, Yeah. itu urusan antara kita dengan Tuhan. Amin. Dan kedua, bahasa roh yang murid-murid terima dari Tuhan sehingga mereka bisa keluar untuk memberitakan Injil. Amin. Tidak ada masalah dengan itu. No problem. Tapi segala sesuatu tetap diuji dengan firman. Maar we moeten altijd alles toetsen vanuit Gods woord. Ja? Dank u. Karena di dalam Alkitab Want in het woord van God staat, ada Mesias asli, er is een ware Messias, tapi ada Mesias palsu. maar er is ook een valse Messias. Ada nabi asli, Er is een ware profeet, tapi ada nabi palsu. maar er is ook een valse profeet. Ada mujizat asli, Er is een ware wonder, tapi juga ada mujizat maar palsu. ook een valse wonder. 2 Tesalonika 2 ayat 9. En het staat in 2 Thessalonicensen 2 vers 9. Dikatakan di sana ada mujizat palsu. Daar staat geschreven over een valse profetie. Silakan. Kedatangan si pendurhaka itu adalah pekerjaan iblis dan akan disertai rupa-rupa perbuatan ajaib, tanda-tanda dan mujizat-mujizat palsu. Jadi saya percaya bahasa roh pun ada yang asli, ada yang palsu. Dus ik geloof zeer zeker dat er een ware profetie is en een valse profetie. Dus saya pikir kita yang harus membuka hati, bukan Tuhan yang datang membuka hati kita. Bagaimana? Hier staat wel, God opende Ja, di ayat ini Tuhan membuka hati Lydia, tapi di Wahyu tidak. Wahyu 3 ayat 20, 19 dan 20. Ya. Tolong baca dulu Wahyu 3 ayat 19 dan 20 menurut bahasa Indonesia. Ja. Ya, itu pertanyaan yang sangat kritis. Ini yang saya maksudkan. Ja. Ini keren ini. Ik vind het fijn dat u deze vraag hebt gesteld. Ja, Bagus, bagus, fijn. menarik. Ja, dat is mooi. Ja, Jadi baik, Tante siapa? Tante Atta. Tante Atta. Ini pertanyaan yang sangat bagus. Dit is een hele mooie vraag. Di dalam ayat Kisah Rasul pasal 16 ayat 14 mengatakan bahwa Tuhan membuka hati In Lydia. Handelingen 16 vers 14 staat dat God het hart van Lydia opende. Sedangkan dalam Wahyu pasal 3 ayat 19 dan 20 Maar in Openbaring 3 vers 19 en 20 ada seruan pertobatan dan Tuhan berkata, lihat aku berdiri di depan pintu dan mengetok. staat, zie ik sta aan de deur en ik klop. Kalau ada orang mendengar suaraku Indien iemand mijn stem hoort dan membukakan pintu, en de deur opent, aku akan masuk dan mendapatkan. zal ik tot u binnenkomen. Menjadi pertanyaan bagi kita, Het is nu de vraag aan ons. jadi sesungguhnya siapa yang membuka Dus hati? in feite, wie opent het hart van de mens? Yang benar yang mana? Wat is waar? Tuhan yang membuka atau kita yang membuka? Is de Heer die ons hart opent of zijn wij die onze harten openen? Perlu diketahui En het is belangrijk om te weten bahwa dalam kitab suci dat in het heilige boek ada bagian-bagian yang menjelaskan tentang posisi atau porsi atau bagian Tuhan. Semakin dekat ibu, Ya. mic-nya dekat. dat er ook andere delen in het woord staat
over die vraag wat gesteld is. Tapi ada juga yang menyoroti bagian kita. Menyoroti? Menjelaskan Die dus atau ook, menyinggung. ja, die dus zeg maar als Ons deel. ja. Ons deel. Oh sorry. Ya. Ja. Jadi pada prinsipnya Dus principieel is di dalam Wahyu itu menyoroti atau membahas tentang porsi manusia. dus in Openbaring 3 vers 19 en 20 daar heeft het te maken met ons deel. Karena manusia juga diberikan kebebasan. Want ook de mens krijgt de vrijheid van de Heer. Tetapi Maar harus diingat, we moeten wel weten, manusia ini adalah ciptaan. mensen zijn schepselen van de Heer. Jadi segala yang ada pada manusia Dus alles wat van de mens is, itu diciptakan Tuhan. dat is door de Heer geschapen. Termaksud kebebasannya. En dat inclusief ook de vrijheid. Jadi cara menafsirkan ayat itu ialah Dus de manier om deze tekst uit te leggen, ayat itu tidak bertentangan. het staat niet tegenover elkaar. Di satu sisi En aan de andere kant kita disuruh membuka hati. wil de Heer dat wij ons hart openen. Tapi kalau hati kita bisa terbuka, En als ons hart daarvoor open kan staan, itu pekerjaan Tuhan, dan is dat het werk van de Heer. bukan pekerjaan kita. En dat is niet onze werk. Seperti itu Tante Atta. Ik denk ook bij Lydia, dat is gewoon opent haar hart, dat ze begrip krijgt. En dat gebeurt ook bij de Emmausgangers. Ja, Dat is een andere manier dan je hart openzetten van God, ik kies voor u, ik ga je volgen. Ik denk dat dat iets is. kunt u even in het kort samenvatten wat u net zei? Saya bisa minta kursi satu, saya duduk sambil santai beberapa menit ke depan. Ja. Zet. 2. Silakan Ibu, bagaimana? Ini diskusi yang sangat menarik. Ik ga u meteen vertalen, hè? Dat hij het begrijpt, want hij verstaat geen Nederlands. Maar gaat u gang. Ik denk wat bij Lydia gebeurt, Apa yang terjadi dengan Lydia, Ya. dat zij begrip krijgt van wat Paulus zegt. sehingga dia mengerti apa yang Rasul Paulus sampaikan kepada dia. En datzelfde gebeurt als Jezus met die Emmausgangers. Dan itu juga terjadi dengan dua orang dari Emmaus. Dan opent hij hun verstand. Dia membuka, mereka punya Pikiran, pikiran. Klopas dan teman. Begrip van het woord, zeg maar. Dus mereka mengerti firman Tuhan. En als er staat, ik sta aan de deur en ik klop, dan is het van, ga ik mijn leven aan hem geven. Ya. Kalau dia, niet te lang mevrouw. Kalau dia mengetuk pintu, ja, als Jezus op de deur klopt. Dan kan je de deur dicht houden. Ya, ketika Tuhan mengetuk pintu hati orang, kita bisa menahan diri kita tidak membuka atau membuka hati bagi Tuhan Yesus. Zoals de fariseeën, die deden willens en wezens de deur dicht. Seperti orang-orang Farisi, mereka tidak membuka hati mereka itu tertutup terhadap Tuhan Yesus. Oke, jadi baik, ini pembahasan yang sangat menarik. En dit is ook heel erg mooi wat u zegt. Jadi memang kalau kita bicara tentang seseorang bisa membuka diri atau tidak, Dus als wij het hebben over iemand die zijn hart opent of niet, firman Allah berkata, het woord van God zegt, banyak yang dipanggil, velen zijn geroepen, tetapi sedikit yang dipilih. maar weinig uitverkoren. Saya percaya, Ik geloof, menurut kitab suci, volgens het heilige boek, ada orang dipilih, zijn er mensen die gekozen zijn, ada orang tidak dipilih. maar ook mensen die niet gekozen zijn. Tapi sekali lagi, Maar nogmaals, itu kita bicara daar spreken wij over dari sisi Tuhan. van de gedeelte, van de kant van Jezus, van God. Ja? Tapi dari sisi manusia, Maar van de kant van de mens kita bisa melihat, kunnen wij zien, seperti yang Ibu katakan tadi, zoals wat u al net gezegd hebt, ada orang er zijn mensen yang kelihatannya waarvan het blijkt membuka hati, hun harten geopend hebben, tapi ada juga yang menutup hati. maar ook mensen die hun harten gesloten houden. Dan orang yang menutup diri, En zij die hun hart gesloten hebben, Alkitab berkata, zegt het woord van God, mereka orang-orang yang ditentukan untuk binasa. dat zijn de mensen die niet het eeuwig leven zullen beërven. Mari kita buka 2 Korintus 4 ayat 3. Wij openen 2 Korinthe 4 vers 3.
Ini luar biasa. Nah, ini yang bikin enak nih. Keren. 2 Korintus 4 ayat 3. We openen 2 Korintiërs 4, vers 3. Indonesianya, istri saya baca. Jika Injil yang kami beritakan masih tertutup juga, Jika Injil yang kami beritakan masih tertutup juga, maka ia tertutup untuk mereka yang akan binasa. maka ia tertutup untuk mereka yang akan binasa. Silakan Tante. Baca ya. Indien dan nog ons evangelie bedekt is, is het bedekt bij hen die verloren gaan, ongelovigen. Saya akan kasih contoh satu data lagi. Ik geef u nog een voorbeeld. Waktu Paulus dan Barnabas berkhotbah, Toen Paulus en Barnabas aan het prediken waren, orang-orang Yahudi yang notabene orang pilihan Allah waren de mensen die door God gekozen zijn, de Joden, menolak firman yang disampaikan oleh Paulus dan Barnabas. hebben zij het woord afgewezen wat Paulus en Barnabas gepredikt hebben. Tapi orang-orang non-Yahudi Maar de niet-Joden justru percaya kepada Injil. juist geloven in het evangelie. Dan ada hal yang menarik. En er is iets wat ons aantrekt. Mengapa orang-orang non-Yahudi itu percaya? Waarom geloven de niet-Joden het evangelie dat gebracht is? Ayat yang mau saya tunjukkan En het vers dat ik u wil laten lezen, menyatakan zegt bahwa orang-orang itu dat die mensen sudah ditentukan sebelumnya untuk selamat. al dat de wereld geschapen is, al door de Heer aangewezen zijn dat ze gered zullen worden. Mana ayatnya? Tidak diselamatkan atau diselamatkan? Selamatkan. Ja, die gered worden. Ditentukan untuk selamat. Ja, Ya. want die krijgen Jadi ook orang bisa vertrouwen. percaya itu karena dia sudah ditentukan untuk selamat. God heeft al vanaf de grondlegging der aarde al vastgelegd wie er gered wordt. Sama seperti khotbah yang saya sampaikan Dat malam is ini. net als het vers of de preek wat ik vandaag heb doorgegeven. Semua yang diberikan Bapa kepadaku akan datang kepadaku. En alles wat wat van de Vader komt is aan mij gegeven. Coba kita buka Kisah Rasul pasal 13 ayat 47 dan 48. Wij gaan naar Handelingen 13 vers 47 en 48. Kisah Rasul pasal 13 47 48. 47. Handelingen 13. Sebab inilah yang diperintahkan kepada kami. Aku telah menentukan engkau menjadi terang bagi bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah, supaya engkau membawa keselamatan sampai ke ujung bumi. Mendengar itu, bergembiralah semua orang yang tidak mengenal Allah, dan Bergembiralah semua orang yang tidak mengenal Allah, non-Yahudi, ya. dan mereka memuliakan firman Tuhan, dan semua orang yang ditentukan Allah untuk hidup yang kekal menjadi percaya. Semua orang yang ditentukan, ini mana nih yang bahasa? Bestemd itu di bawah. Nah, ini ya. Ja. Kalau Indonesianya bilang semua orang yang ditentukan Allah Ja. menjadi percaya. Kenapa mereka bisa percaya? Karena ditentukan Allah. Waarom kunnen ze geloven? Dat komt omdat de Heer hun al bestemd zijn. Ze zijn daarvoor toe bestemd. Ja. Kalau orang tidak ditentukan Allah untuk selamat, Als de mensen niet bestemd zijn om gered te worden, kita mau khotbah seperti apapun, dan kunnen we wel blijven prediken en prediken, dia tetap tertutup. maar zijn hart zal hij altijd blijven sluiten. Seperti para Farisi dan ahli Taurat. Net als de Fariseeën en de Sadduceërs of de... Ja. Dalam Yohanes 6 In Johannes 6, ada cerita daar is een verhaal tentang orang-orang yang disebut murid Tuhan. over de mensen die genoemd worden de discipelen van God. Mereka meninggalkan Yesus. Zij hebben Jezus achter zich gelaten. Mengapa mereka meninggalkan Yesus? Waarom hebben ze de Heer Jezus achter zich Ternyata gelaten? mereka memang tidak dikaruniakan untuk percaya. Omdat zij niet die genade hebben gekregen van de Heer om te geloven. Yohanes 6 ayat 66. En dat lezen wij in Johannes 6, vers 66. Mulai dari waktu itu, banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. Ya, ini kita lihat di sini murid-muridnya meninggalkan dia dan tidak lagi mengikuti dia. En hier zien wij dat zij zich afkeerden en niet langer met hem medegingen. Mengapa mereka kok meninggalkan dia? Jawabannya ada di ayat 65. En waarom zijn ze niet met hem meegegaan? Het antwoord vinden wij in vers 65. Ayat sebelumnya 65. Dat is vers
65. Tolong baca. Lalu ia berkata, sebab itu telah kukatakan kepadamu, tidak ada seorang pun dapat datang kepadaku kalau Bapa tidak mengaruniakannya kepadanya. Iya. Jadi kita mau khotbah kayak apapun, hanya orang-orang pilihan Allah yang bisa buka hati, tante. Dus het zijn alleen de mensen die al door de Heer gekozen zijn om hun hart te openen. Jadi tujuan memberitakan Injil adalah Dus het doel van het evangelie brengen, sebenarnya kita mau melihat moeten we eigenlijk zien siapa yang ditentukan Allah dan siapa yang tidak. wie zijn daarvoor bestemd en wie niet. Kalau ada orang datang kepada Tuhan dengan membuka hatinya, Wanneer iemand naar de Heer toe komt met een open hart, itu karena Tuhan memilih dia dat is omdat de Heer hem uitgekozen sebelum heeft dunia dijadikan, voor de legging der wereld. sehingga Tuhan membuka hatinya. Dat de Heer zijn of haar hart geopend heeft. Itu dari sisi Tuhan. En dat komt van de Heer af. Tapi dari sisi manusia, Maar van de zijde van de mens kita melihat zien wij manusianya membuka hati, menyerahkan diri, dan akhirnya diselamatkan. dat de persoon het hart opent voor de Heer en daardoor gered is. Tapi pada intinya semuanya karena anugerah. Sola gratia. Ja, maar alles is door genade van de Heer. Siap. Begitu jawabannya, Tuhan Dat is berkati. het antwoord. Is het duidelijk misschien? Ja. Oké. Oke, masih ada lagi, silakan. Ja. Silakan. Daarachter. Mag ik meneer de microfoon? Wah, ini asik. Silakan. 3 vragen. Oh, 3 pertanyaan. Wat zijn tekenen van geestelijke strijd? Dat is 1 vraag. Ja. Mag ik daar even op, wat zijn de tekenen van de geestelijke strijd? Tanda-tanda mengenai peperangan rohani. Apa tanda-tanda mengenai peperangan rohani? Itu yang Vraag pertama. nummer 2. Waarom vindt dat plaats? Itu vraag nummer 2 ya. Dan akan terjadi di mana? En vraag nummer 3. Als oom dat ooit in zijn leven heeft ervaren, hoe is hij daarmee omgegaan? Nog een keer. De derde vraag. Als oom ooit daar is mee in aanraking is gekomen in zijn leven, hoe is hij daarmee omgegaan? Dan waktu akan terjadi bagi Pak Mel punya sikap bagaimana terhadap masalah-masalah yang terjadi dalam itu peperangan rohani. Siap. Oke, kalau peperangan rohani, Als we het over geestelijke strijd hebben, itu kita lihat ada datanya dalam Efesus pasal 6. kunnen we dat lezen in Efeze 6, Ayatnya yang ke-10 sampai ayatnya yang ke-20. vers 10 tot en met vers 20. Itu data tentang adanya peperangan rohani. Daar lezen wij over de geestelijke strijd. Peperangan rohani itu kontras dengan peperangan daging atau jasmani. Ja, geestelijke strijd, dat is in contrast met de vleeselijke strijd. Banyak orang Kristen terjebak dalam peperangan yang salah. En heel veel christenen zijn terechtgekomen in een verkeerde strijd. Banyak Kristen itu peperangannya peperangan daging. Want de christenen die vallen dan in die vleeselijke strijd. Manusia lawan manusia. Mens tot mens. Saudara lawan saudara. Broeder tot broeder. Kawan pelayanan lawan kawan pelayanan. En zij die bedienen. Gara-gara iri hati. Dan komt die jaloezie naar boven. Sakit hati. En ze moeten elkaar niet. Dendam. En dan kunnen ze er moeilijk mee omgaan. Itu peperangan yang salah. En dat is een verkeerde strijd. Kalau ada yang terjebak dalam peperangan itu, als u in zo'n strijd vervalt, saya mau kasih tahu, wil ik dit tot u zeggen. Orang itu sedang ditipu setan. U bent door de duivel voor de gek gehouden. Sebab peperangan rohani yang ada di Efesus itu, want de Efeze 6 vertelt over die geestelijke strijd. Paulus mengajarkan kepada jemaat di Efesus saat dia ada dalam penjara. En apostel Paulus onderwijst de mensen in Efeze toen hij gevangen zat. Tapi Paulus tidak menyuruh jemaat di Efesus membenci orang yang memenjarakan dia. En Paulus heeft er niet over met de gemeente om die mensen te gaan haten. Tapi Paulus bilang musuh kita adalah setan. Want hij zegt, onze vijand is de duivel. Roh jahat. Dat zijn die kwade duistere machten.
Maka itu ada 3 langkah besar di dalam Efesus itu. En daarom zijn er 3 grote stappen in dit gedeelte. Yang pertama ada di ayat 10. Ten eerste kunt u dat lezen in Efeze 6 vers 10. Itu kita harus kuat dalam kuasa Tuhan. Saya baca Indonesianya. Efesus 6 ayat 10. Daarom moeten wij sterk zijn in de kracht van de Heer. Akhirnya, hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan, di dalam kekuatan kuasanya. Ini yang pertama. Dat is de eerste stap. Harus kuat di dalam kekuatan kuasanya. We moeten sterk zijn in zijn kracht. Ayat ini bermaksud En de bedoeling van dit vers is, orang yang sudah diselamatkan Tuhan, de mensen die al gered zijn, yang sudah dipilih Tuhan, die door de Heer uitgekozen zijn, harus tetap intim dengan Tuhan. moeten die intieme relatie met de Heer hebben. Ya. Dan tanda yang berikut atau alat yang berikut untuk bisa memenangkan peperangan, En de tweede stap om die strijd te kunnen overwinnen, harus ambil seluruh perlengkapan senjata Allah. moet u de volledige wapenrusting tot u nemen. Itu dimulai dari ayatnya yang ke-14. En dat begint bij vers 14, Efeze 6. Dikatakan apa di sana? Jadi berdirilah tegap, berikat pinggangkan kebenaran dan berbaju sirakan keadilan. Kakimu berkasutkan kerelaan untuk memberitakan Injil damai sejahtera. Dalam segala keadaan pergunakanlah perisai iman, sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Terus sampai 17. Dan terimalah ketopong keselamatan dan pedang roh, yaitu firman Allah. Iya, jadi perlengkapan senjata Allah itu dimulai dari kebenaran dalam diri, Dus die geestelijke wapenrusting begint eerst met de waarheid in uzelf, tapi juga kebenaran yang keluar dari kesaksian hidup kita. maar ook door de waarheid die vanuit ons levenshouding naar buiten komt. Ini sangat penting. En dat is heel erg belangrijk, Karena ada orang yang kelihatan benar di luar, want van buiten lijkt het dat mensen in de waarheid leven, seperti ahli Taurat dan Farisi, zoals die fariseeërs en schriftgeleerden, yang berjubah putih dan selalu aktivitas agama. en altijd van die geestelijke activiteiten doen. Tapi Yesus berkata, Maar wat zegt de Heer Jezus over hen? dalam hatimu ada banyak kebusukan. Binnen in je hart zijn er veel slechte dingen. Maka dari itu, En daarom harus benar di dalam moet je eerst vanuit binnen dan di luar. die waarheid hebben, opdat het naar buiten straalt. Dan yang berikut, En de volgende is, harus memberitakan Injil. u moet het woord van de Heer naar buiten brengen. Dan orang yang memberitakan Injil En zij die de boodschap naar buiten brengen, harus memiliki beberapa hal. moeten kiezen voor een aantal dingen. Yang pertama, punya hubungan yang bagus dengan Tuhan, Ten eerste moet u een mooie, goede relatie met de Heer hebben. punya pengertian yang baik tentang firman, En u moet een goede kennis hebben over het woord. sebisa mungkin membangun hubungan baik dengan sesama. Opdat u ook een goede relatie kan opbouwen met uw naasten. Yang keempat, En de vierde is harus punya kesaksian hidup yang baik. dat u ook een goede levensgetuigenis hebt. Saya pikir itu cara menghadapi peperangan. En ik geloof dat dat het is wanneer u tegenover een geestelijke strijd te maken hebt. Dan hal yang berikut adalah doa kita. En het volgende is dat is ons gebed naar de Heer toe. Makanya di Efesus 6 ayat 18, Paulus bilang begini. Ja. En dan lezen we in Efeze 6 vers 18. Efesus 6 ayat 18. Efeze 6 vers 18. Dalam segala doa dan permohonan, berdoalah setiap waktu di dalam roh dan berjaga-jagalah dalam doamu itu dengan permohonan yang tak putus-putusnya untuk segala orang kudus. Iya, jadi berdoa untuk semua orang. Dus wij bidden voor iedereen. Karena peperangan rohani itu Want de geestelijke strijd is, sebenarnya bukan peperangan individu saja, dat is niet alleen een individuele strijd, tapi peperangan semua orang Kristen. maar het is een strijd voor alle christenen. Jadi gereja harus bersatu. Dus het is belangrijk dat de kerk één is. Kalau gereja terpecah-pecah, Maar als de kerk zich gaat versplinteren, iblis menang. dan heeft de duivel gewonnen. Maka dari itu, En daarom kita harus moeten wij terus mendoakan satu dengan yang lain. voor die ander blijven bidden. Dan itu yang saya dan istri lakukan. En dat is wat mijn vrouw en ik altijd blijven doen. Kami ajarkan kepada jemaat yang kami pimpin. Wij onderwijzen de gemeente waar wij in voorgaan. Mencintai Tuhan Yesus lebih dari mencintai sinode. Meer de Heer Jezus lief te hebben dan de synode. Seperti itu, Pak. Zoals dit nu.
Zoals wat ik nu zeg. Tapi jangan bilang, Maar zeg dan niet, kalau kita sudah memiliki semua itu, als wij dit alles al hebben, lalu kemudian hidup kita mulus-mulus saja. en dat we dan leven, dat we een beetje raak gaan leven, Tidak demikian. dat is niet goed. Peperangan itu berlaku seumur hidup. Want zolang u hier op aarde bent, zult u die geestelijke strijd individueel meemaken. Tapi jangan takut, Maar wees niet bevreesd. itu hanya sementara di bumi ini. Dat is maar tijdelijk op aarde. Kita memang menderita, Wij lijden, tapi harus lawan dengan iman yang teguh. maar we moeten echt een standvastig Dan geloof Tuhan hebben. pasti membela kita. En de Heer zal altijd naast ons zijn. Saya akan buktikan dengan firman. En ik zal dat bewijzen met een vers. 1 Petrus 5 mulai ayat 8. 1 Petrus 5 vers 8. 1 Petrus 5 ayat 8. 1 Petrus 5 vers 8. Silakan. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawan musuh iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-aum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Apakah kita tinggal diam melawan setan ini? Tidak. Lawan dia. 9. Wij moeten niet stil blijven staan, we moeten tegen hem opstaan. Ayat 9. 9. 9. Next. 9. Ya. Lawanlah dia dengan iman yang teguh, sebab kamu tahu bahwa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Iya, jadi semua saudara seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Dulu kita punya pengakuan iman rasuli, gereja yang kudus dan am. Nah ini semua orang percaya. Dus alle gelovigen. Jadi kita harus melawan Wij moeten wederop staan. Ja. dengan kuasa Tuhan, Met de kracht van de Heer. perlengkapan Met senjata de Allah, kracht van de Heer en met de geestelijke wapenrusting. dan doa orang benar. En het gebed van een hoe noem je dat? Oprechte. Doa orang benar. De vader. Ja, rechtvaardige. Ja. Kita lakukan bagian kita, Wij doen ons deel nanti Allah yang sempurnakan. en de Heer zal het vervolmaken. Lihat ayat 10-nya. Kijk maar naar vers 10. Dan Allah sumber segala kasih karunia yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaannya yang kekal akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan dan mengokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Jadi jangan takut, Tuhan di pihak kita. Wees niet bevreesd, de Heer is aan onze zijde. Begitu bro. Thank you. Next. Sambil lihat-lihat jam ya. Saya nginap di sini jadi nggak ada masalah. Saya nggak pulang kemana-mana. Silakan yang mau tanya lagi. Alle vragen zijn welkom. En moet niet denken van, oh, dit is misschien een domme vraag. Nee, want als we geen vragen stellen, blijven we dom. Ja, sorry dat ik het zeg. Maar we willen leren, toch? Ja, kijk. Silakan Bu. Boleh kalau ada pakai aja. Kebetulan Pak, saya dari Indonesia. Oh siap, berarti Ibu ke bahasa Belanda. Oh, ik kom ook uit Indonesië. Oh, iya. Terima kasih. Dankjewel. Hari ini menyangkut yang tadi Bapak sampaikan tadi, Ya. masalah Tidak. Buka hati, anugerah, pilihan, peperangan rohani. Iya, seringkali manusia itu dia terhalang oleh balok di hadapan matanya. Siap. Kan kita biasanya sering melihat orang lain. Betul. Vaak, ja, Ibu, saya menerjemahkan dulu ya. Jangan terlalu panjang, nanti susah buat saya juga. Siap. Terima kasih Bu. Ibu berdiri aja, dat apa? Saya menerjemahkan dulu. Zij zegt dus van vaak zien wij altijd de splinter in alles maar ogen, maar we vergeten dat we ook een balk voor ons eigen oog hebben. Tapi tidak melihat selumbar di mata. Yes. Selalu melihat selumbar di mata orang, Balok. tapi tidak lihat balok di matanya. Ya. Sedangkan Paulus sendiri dia itu rasul. Iya. Dia tahu ya, dia bisa bawa firman, dia bisa melayani, tapi dia merasakan ada duri dalam daging. Paulus, Paulus die ervaart dat ook zo, want er staat in de Bijbel, hij heeft een doorn in het vlees. Terus. Jadi inti pertanyaannya. Inti pertanyaannya, Paulus aja rasul, dia merasakan duri dalam daging. Sedangkan kadang-kadang kita sendiri yang hidup di dalam gereja, kita ya habis
gereja, dengar firman, pulang biasa-biasa aja. Padahal kita kalau mau ke gereja bawa beban. Kalau kita pulang kan lepas bebannya. Harusnya begitu. Tapi sekarang kan salah. Vaak gebeurt het dat als we naar de kerk gaan, dan komen we met een last naar de kerk, hè? Ja. Dat zei u. Ja. En wat is de volgende? Wat zei u daarna? Kita bawa beban. Ja, we brengen de Terus kita pulang tuh biasanya bawa beban lagi. Dus wij gaan met de last naar de kerk, maar als we naar huis gaan, dan nemen we die last ook weer mee. Dus we leggen het niet bij de Heer. Jadi pertanyaannya apa? Pertanyaannya, kenapa ya kita sendiri aja masih Terikat. Iya, terikat dalam kadang-kadang satu peraturan ya, peraturan di gereja yang seringkali kita nggak bisa terbelenggu, kita terbelenggu Oke. dengan peraturan-peraturan di dalam gereja. Oke. Itu. Siap. Terima Begitu. kasih, Pak. Terima kasih Ibu. Ibu siapa namanya? Oh, saya Ibu Dina dari Oke. Surabaya. Ibu Dina dari Surabaya. Ya, jadi intinya ini ada banyak hal tadi disinggung, duri dalam daging, ada balok, Beban. tapi ujung-ujung beban. Jadi ini kita mau cari yang mana nih? Beban karena peraturan. Iya, peraturan. Ya, karena sudah keterikatan ya, sudah mendarah daging gitu. Peraturan-peraturan yang seringkali kita menilai, oh ya, gereja yang di gereja saya lebih baik. Ja, Ibu nanti dulu, Ibu tanya baru soalnya agak membingungkan. Ibu punya tanya agak kurang terarah. Oh, gereja kita lebih baik daripada gereja di sana. Ah, ini jadi Seringkali berkembang yang lagi. kita yang kayak gitu, merasakan yang ya aneh-aneh. Merasa diri lebih baik dari orang lain. Iya, seringkali begitu. Padahal kita sendiri tidak mengalami perubahan. Yes. Mengapa demikian? Ya. Oke. Itu pertanyaan saya. Terima kasih. ja, dus ja, dat is het. Dus wat u zegt, u Ya, pertanyaannya begini, Bu. Mengapa orang pergi ke gereja waarom gaan de mensen naar de kerk dan menganggap dirinya lebih baik, en zij vinden zichzelf beter dan een ander, padahal kenyataannya maar het blijkt dat dia tidak mengalami perubahan er geen verandering is in die persoon zelf. karena selalu melihat dirinya lebih baik dari orang lain. Want hij vergelijkt zich altijd met een ander en voelt zich veel beter dan die ander. Ya, itu kenapa begitu? En waarom is dat zo? Ya, jadi memang ini satu sifat yang harus dibuang. En dit moeten wij opzij gooien. Alkitab bahasa Indonesia menyebutnya dengan istilah munafik. En de Bijbel zegt schijnheilig. Sebenarnya kita boleh melihat orang lain tapi dengan motivasi membangun. We kunnen wel naar een ander kijken, maar wel met de motivatie om die persoon op te bouwen. Bukan menghakimi seperti orang-orang Farisi menghakimi. En niet die ander te veroordelen zoals de Farizeeërs dat wel doen. Anak Tuhan boleh saling melihat, Wij als kinderen van de Heer mogen er naar kijken, saling memperhatikan, aandacht schenken, saling membangun. opbouwen, Misalnya, bijvoorbeeld mengingatkan eraan herinneren rajin ibadah, dat ze ijverig naar de diensten gaan, saat teduh, dat ze stille tijd nemen ingat ke gereja, en ze helpen herinneren om de diensten bij te tambah wonen, semangat melayani. opdat ze nog enthousiaster worden om de Heer te dienen. Dan kalau ada kawan yang salah, kita boleh tegur. En als er vrienden zijn, mensen zijn die iets verkeerds doen, dat we ze daar patent maken. Tapi dengan penuh kasih. Maar het moet gaan met liefde. Jangan kitanya belum bertobat atau kitanya masih pegang dosa tertentu. Want misschien hebben we nog een zonde die we blijven vasthouden. Tapi kita sok ngajarin orang. En dan gaan we de mensen toch nog onderwijzen. Nah, ini yang ibu bilang tadi. Dat is wat deze zuster bedoelt. Suka melihat selumbar di mata We orang. kijken altijd naar een ander toe. De balk in de ogen van een persoon. Tapi ada balok di mata Een sendiri. splinter in de ogen van een ander, maar we hebben zelf een balk voor ons ogen. Jadi yang harus dilakukan adalah Dus wat wij wel moeten doen is, keluarkan dulu baloknya. dat moeten we eerst wegdoen.
baru bisa urus orang lain. En dan pas kunnen we verder kijken wat we met die persoon kunnen doen om hen in ieder geval het positieve te laten zien. Jadi menghakimi itu sebenarnya boleh, We mogen wel veroordelen, tapi dengan adil dan penuh kasih. maar wel op een rechtvaardige manier en vol liefde. Buka di Yohanes pasal 7 ayat 24. Selama ini kita hanya bilang menghakimi tidak boleh, padahal boleh. Asal dengan penuh kasih. Ini datanya. Yohanes 7 ayat 24. Johannes 7, vers 24. Yohanes 7 ayat 24. Janganlah menghakimi menurut apa yang nampak, tetapi hakimilah dengan adil. Janganlah menghakimi menurut apa yang nampak, tapi hakimilah dengan adil. Ja. Dus oordeelt niet naar het aanzien, maar oordeelt met een rechtvaardig oordeel. Iya. Jadi ibu menghakimi dengan adil itu boleh. Misalnya ibu lihat saya salah, ibu tegur saya di bawah 4 mata. Pak Pendeta, tolong jangan pilih kasih ya. Misalnya ya, kalau yang kaya aja Pak Pendeta langsung, itu boleh. Itu boleh, harus begitu. Amsal mengatakan besi menajamkan besi, orang menajamkan sesamanya. Yang tidak boleh itu kalau kitanya tidak bertobat tapi urusin orang. Nah itu bertobat dulu. Wat niet mag is wanneer u nog een bepaalde zonde vast blijft houden in uw leven en u gaat toch een ander onderwijzen, dat mag niet. Makanya dalam Matius 7 En in Matthäus 7, ayat 4 vers 4, dia bilang begini sampai 5. daarin staat Matthäus 7, de versen 4 en 5. Bagaimanakah engkau dapat berkata kepada saudaramu, biarlah aku mengeluarkan selumbar itu dari matamu, padahal ada balok di dalam matamu? Iya, tidak bisa. Terus jadi harus dibuat apa? Hai orang munafik, Ayat 5. keluarkan dahulu balok dari matamu, maka engkau akan melihat dengan jelas untuk mengeluarkan selumbar itu dari mata saudaramu. Ini sebagai contoh kecil, pernah terjadi di satu tempat. Een klein voorbeeld, dit is ergens gebeurd. Pendetanya De voorganger, de dominee, sedang melakukan perselingkuhan. die heeft overspel gepleegd. Tapi waktu dia khotbah, Maar toen hij predikte, dia bilang jangan selingkuh. zei hij, pleeg geen overspel. Aneh bin ajaib. Aneh. Aneh. Aneh, vreemd is dat toch? Dia pelaku tapi dia suruh orang. Hij doet het en hij zegt tegen de mensen, je moet het niet doen, maar hij doet het wel. Itu beda dengan duri dalam daging Dat tadi. is het verschil tussen de doorn in het vlees. Duri dalam daging itu ada sakit penyakit dalam diri Paulus, De bukan dosa. doorn in het vlees, dat heeft niks met zonde te maken van Paulus, maar het heeft te maken met een ziekte die Paulus heeft in zijn lichaam. Jadi sebaiknya Dus bertobat dulu, laten we eerst tot bekering komen baru dipakai Tuhan mengoreksi orang lain dengan kasih. en wij gebruikt worden om een ander te corrigeren, maar wel met liefde. Ibrani 10 ayat 24. We gaan lezen in Hebreeën 10 vers 24. Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam Dan kasih. marilah kita saling memperhatikan. Berarti boleh. En laten Ini we op perintah. elkaar acht geven. Saling memperhatikan. Dan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Boleh. Amen. Jadi Ibu bisa ingatkan saya ingatkan Pak Dik ingatkan saya. Itu bisa. Dan memang orang Kristen harus begitu. Christenen moeten zo met elkaar omgaan dat ze elkaar op wijzen van hé, dat mag je niet doen, maar wel op een rechtvaardige manier en liefde. Kalau kita melakukan Ibrani 10 ayat 24 ini, En als wij daders worden van het woord uit Hebreeën 10 vers 24, saya percaya geloof ik zeker kita datang dengan beban, dat we met een last komen, pulang dengan kelegaan. maar dat het last gewoon dat niet meer is wanneer we naar huis gaan. Karena yang menegur penuh kasih, Want als u iemand met liefde vermaant yang ditegur en die vermaand wordt, rendah hati zal een nederig hart hebben. dan menerimanya En het woord zal ontvangen. dan bersyukur En dankbaar zijn. bahwa Tuhan pakai orang lain Dat God een ander gebruikt untuk menolong dia, om die ander te helpen. maka pasti akan mengalami perubahan terus. En vast en zeker zal er verandering komen in het leven van die persoon. Banyak terjadi orang susah berubah En heel veel dingen gebeuren dat mensen niet kunnen veranderen.
Karena tidak mau ditegur. Omdat zij niet vermaand willen worden. Atau yang menegur pun menegurnya tidak dengan kasih. Of u wordt vermaand, maar niet in de liefde van de Heer. Begitu. Itu jawaban saya, Ibu. Dat is mijn antwoord, zuster. Silakan, ada Ibu mau tanya? Kasih. Ik vroeg me altijd af, alle kerken zijn toch hetzelfde? Tanya Ibu, ibu ini bertanya kepada dirinya sendiri, semua gereja kan itu sama? Is toch maar één God? Karena Tuhannya satu. So. Dan is het toch Wat is niet, de vraag? dan ga je toch niet vreemd als je naar een andere kerk gaat? Nou, mijn vraag is gewoon, als je bijvoorbeeld, wij zitten nu in de kerk, ik wil bijvoorbeeld een keertje naar de kerk van, de andere kerk, Ibn Heesrop, weet ik veel wat. Ja. Maar dan ben je toch niet, dat je dan ga je toch niet vreemd? Nee, dat bedoelt hij niet. Nee, dat bedoelt hij niet. Nee, maar ik bedoel, mijn vraag is, als je naar een andere kerk gaat, Ja. dat het wel kan. We hebben toch maar één God. Apakah kita itu kan benar kalau kita pergi ke gereja lain karena kita menyembah Tuhan yang sama. Bolehkah kita itu buat dia? Bisa. Bisa atau tidak? Iya. Begitu. Ja. Pertanyaannya begitu. Iya. Maar soms is het best moeilijk om het, hoe het weer te doen, want soms word je dan aangekeken van, oh je gaat vreemd, want je gaat naar een andere kerk. Oh ya, kadang-kali dia merasa seperti orang tegur dia, kamu pergi ke gereja lain untuk apa? Kamu kan sudah punya jemaat, Sudah punya gereja. punya gereja. Siap, saya jawab sekarang. Ya. Ya, jadi sebenarnya saling mengunjungi gereja satu dengan gereja lain ya tidak ada masalah. Het is geen probleem als je een andere kerk gaat bezoeken. Tapi bagaimanapun, Maar hoe dan ook, di dunia ini hier op deze wereld kita perlu tertanam dalam gereja lokal kita. moeten wij verankerd zijn, geworteld zijn in de kerk waar we zijn. Itu hanya demi keteraturan. Gimana Mas? Dat is volgens de regels. Supaya kalau ada apa-apa dengan kita, Opdat wanneer u iets overkomt, ada gereja yang mengurus kita. is er een kerk die u verder kan ondersteunen. Jadi gereja A sama B tidak berantem. Dat de kerk A, waar u altijd bent, en dat u naar kerk B gaat, dat ze niet tegen elkaar op gaan botsen. Sebagai contoh, Als voorbeeld, ada jemaat tertentu meninggal. er is bijvoorbeeld een gemeentelid die is komen te overlijden. Ada sekitar 5 pendeta datang En er kwamen ongeveer 5 voorgangers daar bij de begrafenis. dan bertengkar di rumah duka. En in dat huis waar men was, werd er op een gegeven moment tegen elkaar gesproken, tegen elkaar ingesproken. Setiap pendeta yang datang mengatakan ini jemaat kami. En dominee A zegt, ja, maar dat is een gemeentelid van ons. Jadi membingungkan. Dus mensen raken in de war. Tot welke gemeente hoort die persoon? Karena jemaatnya Want die gemeentelid die overleden is, yang meninggal ini die overleden is, sering berpindah-pindah jadi tidak jelas gereja mana. vaak overstapt van de ene kerk naar de andere kerk. Dus het is eigenlijk niet duidelijk tot welke gemeente die overledene behoort. Jadi kalau berkunjung ke gereja lain nggak ada masalah. Het is geen probleem als iemand naar een andere kerk gaat. Tapi harus ada komitmen dengan satu gereja. Maar u moet wel een commitment hebben met één vaste kerk. Saya melakukan itu. Ik doe dat. Saya jemaat yang saya gembalakan. De lid van de kerk die ik als schaap zie in de gemeente. Saya tidak melarang berkunjung ke gereja lain. Ik zal niet tegen haar of hem zeggen van ga niet naar een andere gemeente. Tapi tentunya Maar vast en zeker is, mereka memprioritaskan gereja kami. zullen ze de gemeente waar ze al geplaatst zijn, bijvoorbeeld bij mij, dat dat een gemeente is. Misalnya kalau ada tugas pelayanan, Bijvoorbeeld als zij een taak hebben in de kerk, ya dia harus prioritaskan di gerejanya dulu. dan zal hij eerst daar zijn of haar taak uitvoeren. Kalau berkunjung ya tidak ada En masalah. als u daar ergens naartoe gaat, dat is geen probleem. Tapi harus hati-hati dengan berkunjung. Maar u moet ook oppassen wanneer u een andere kerk bezoekt. Karena sekarang juga banyak penyesat.
Want er zijn ook heel veel kerken die niet zijn zoals het woord van God zegt. Takutnya kita berkunjung tahu-tahu ajarannya sesat. Want, want u kunt wel naar een andere kerk gaan, maar als u niet oppast, krijgt u misschien een dwaalleer. Lalu kemudian kita terikat atau terpengaruh dengan ajaran itu. En dan raakt u gebonden met de dwaalleer en ja. Jadi itu harus hati-hati. En daarvoor moet u waken. Tuhan memang satu. We hebben één God. Kepala gereja. De hoofd van de kerk. Ada banyak gereja lain yang adalah tubuh Kristus. Er zijn andere kerken die deel uitmaken van het lichaam van Christus. Tapi jangan lupa. Maar vergeet één ding niet. Firman juga mengatakan. Het woord zegt dit ook. Banyak penyesat akan muncul. Er zullen veel dwaalleringen komen. Jadi harus uji ajaran mereka. Dus je moet altijd ook hun leer toetsen. Dengan firman yang benar. Met het ware woord. Begitu jawaban saya. Dat is mijn antwoord. Silakan, masih ada, silakan Bu atau Bapak, silakan berdiri. Ik heb een zoon of een kleinzoon, die is 10 jaar. Een zoon, hè, kleinzoon. Ja, Bapak ini punya cucu. Siap. Hij kan niet praten, hij kan niet communiceren, hij kan ook niet luisteren. Dus ik kan niet communiceren. Dia tidak bisa bicara, tidak bisa berkomunikasi. Maar hoe weet ik dat hij het woord van, hoe kan ik tegen hem vertellen het woord van God, of hoe weet ik dat hij het begrijpt, of hoe weet ik dat als hij komt te sterven waar hij heen gaat. Bagaimana saya bisa tahu dia mengerti firman Tuhan dan sebentar bila mana dia meninggal, tempatnya sebentar di mana? Oke, saya akan jawab. Cucunya umur berapa? Hoe oud is uw kleinzoon? 10. 10 tahun. 10. Baik, saya akan jawab. Goed, ik ga hier een antwoord op geven. Saya dan Bapak punya pergumulan yang sama. Wij hebben allebei dezelfde last. Saya punya 4 orang anak. Ik heb 4 kinderen. Yang nomor 3. En de derde. Berkebutuhan khusus. Hij is autistisch. Dan dia juga belum bisa bicara. En hij kan ook nog niet praten. Yang saya lakukan. Wat ik doe. Saya berdoa buat dia tiap hari. Elke dag bidden voor hem. Soal dia selamat atau tidak. Het punt of hij gered wordt of niet. Itu rahasia Tuhan. Dat is het geheim wat bij de Heer is. Karena Alkitab mengajarkan. Want het woord van God onderwijst ons. Ada 2 jenis kehendak Allah. Er zijn 2 soorten wil van de Heer. Ada kehendak Allah yang tersembunyi. De verborgen wil van de Heer. Dan ada kehendak Allah yang dinyatakan. En de wil van de Heer dat u kunt zien. Itu ada dalam Ulangan 29 ayat 29. Ulangan 29. staat in Deuteronomium 29 vers 29. Hal-hal yang tersembunyi ialah bagi Tuhan. Hal-hal yang tersembunyi ialah bagi Tuhan Allah kita. Tetapi hal-hal yang dinyatakan ialah bagi kita dan bagi anak-anak kita sampai selama-lamanya. Ulangan 29 dan 29. Sudah ya? Ja. Supaya kita melakukan segala perkataan hukum Taurat. Oke, jadi Ibu silakan jawab. Hal-hal yang tersembunyi. Dus de verborgen dingen. Itu urusan Allah. Dat is een zaak van God. Misalnya. Bijvoorbeeld. Kapan Yesus kembali? Wanneer Jezus terugkomt. Itu urusan Tuhan. Dat is een zaak van de Heer. Siapa dipilih atau tidak? Wie wel of niet uitgekozen is door de Heer. Itu juga urusan Tuhan. Dat is zijn zaak. Tapi yang dinyatakan. Maar wat men kan zien. Ialah bagian kita. Dat is ons deel. Nah, untuk mengatasi anak seperti yang saya dan Bapak punya. Dat is dus wat uw zoon dus betreft en zijn zoon. Yang Tuhan suruh adalah. En wat de Heer wil dat u doet. Nyatakanlah segala sesuatu dalam doa. Laat alles bekendmaken in uw gebed tot hem. Percayalah. Geloof. Bahwa doa orang benar. Dat het gebed van een rechtvaardige. Besar kuasanya. Daar zit kracht in. Begitu. Begitu Pak, sejauh ini itu yang saya lakukan. Ja. Anak-anak sudah dikuduskan oleh orang tua, ibu ini di dalam orang tua. Atau? Iya, jadi dalam Kristen. En het christen zijn. Mengajarkan bahwa. Het christen zijn leert ons. Keselamatan orang. De redding van een mens. Itu tidak ada orang lain bisa
tidak ada orang bisa ditanggung oleh orang lain. Dat kan niet gedragen worden door een andere persoon. Ya, kita tetap mendoakan, We blijven bidden, tapi kita tidak bisa menyelamatkan dia. maar wij als mens kunnen die persoon niet redden. Yang menyelamatkan tetap Tuhan Allah. Want degene die redt, dat is alleen God. Begitu. Karena bagaimanapun untuk orang beriman, Hoe dan ook voor een gelovige, harus dari pengakuannya sendiri. dat moet komen vanuit de belijdenis van die persoon. Sedangkan seperti anak saya, Maar dan, zoals mijn zoon, tidak bisa bicara sampai sekarang. die tot nu toe niet kan praten, Tetapi percayalah, maar geloof toch, dalam kehendak Tuhan yang tersembunyi tadi, in de verborgen wil van de Vader, kalau ternyata seseorang itu sudah dipilih Allah, als blijkt dat die persoon door de Heer is gekozen, Tuhan akan bekerja dengan caranya sendiri. dan zal de Heer op zijn eigen manier het werk doen. Sehingga orang itu sekalipun mungkin dia tidak bisa bicara, Ook al zou die persoon niet kunnen praten, dan ini pasti perkara yang sangat khusus, en dit is echt een speciaal geval, Tuhan bisa mengaruniakan iman dalam dirinya. de Heer kan zijn genade in die persoon leggen. Buktinya ada orang-orang yang telah dipilih Tuhan bahkan sebelum dibentuk di rahim ibunya. Zelfs mensen die al gekozen zijn door de Heer voordat zij in de moederschoot lagen. Seperti Tuhan memilih Yakub. Zoals Jacob die door de Heer gekozen is. Itu ada di Roma 9 ayat 11. En dat kunnen we lezen in Romeinen 9 vers 11. Roma 9 ayat 11. Sebab waktu anak-anak itu belum dilahirkan dan belum melakukan yang baik atau yang jahat, supaya rencana Allah tentang pemilihannya diteguhkan, bukan berdasarkan perbuatan, tetapi berdasarkan panggilannya. Terus, ayat 12. Lanjut, next. Dikatakan kepada Ribka, anak yang tua akan menjadi hamba anak yang muda. Iya. Jadi Yakub sudah dipilih oleh Tuhan. Jacob is al gekozen door de Heer. Sebelum dilahirkan oleh ibunya. Voordat hij door Rebecca op de wereld werd gebracht. Dalam Lukas 1 ayat 15. En we lezen in Lukas 1 vers 15. Yohanes Pembaptis. Johannes de Doper. Dipenuhi Roh Kudus dalam rahim ibunya. Was al vervuld met de Heilige Geest toen hij nog in de moederschoot lag. Semua data-data itu. En alles wat wij lezen. Hanya mau mengingatkan kita. Laat ons herinneren. Apa yang tidak mungkin bagi kita. Dat wat niet mogelijk is voor de mens. Itu bisa dilakukan oleh Allah. Dat kan door de Heer uitgevoerd worden. Tapi urusan kita. Maar onze zaak is. Tetap berdoa untuk anak-anak kita yang belum bisa bicara tadi. Blijf bidden voor onze kinderen die nog niet kunnen praten. Dan yang lain lagi yang saya lakukan adalah saya mengajarkan firman kepada dia. En het andere wat ik ook doe is dat kind te onderwijzen uit het woord van God. Soal dia mengerti atau tidak, saya serahkan dalam kedaulatan Tuhan. Of mijn kind het begrijpt of niet, dat leg ik in de handen van de Heer. Siap. Bagaimana Bu? Iya, saya mau menjelaskan yang dia tanya tadi kayaknya kurang tepat. Siap. Dia menanyakan, dia bilang cucunya itu tidak bisa bicara dan tidak bisa mendengar. Oke. Jadi bagaimana dia akan mengenalkan firman Tuhan? Dus hoe pertanyaannya eigenlijk. Ja. Dus zijn vraag is niet alleen dat het kind niet kan praten, maar het kind kan ook niet horen. Ja. Oh, siap. Sorry. Dat heb ik even gemist hoor. Sorry. Oké. Ik wil ook vertellen, omdat het klopt niet eigenlijk wat hij wil vragen. Oké. Dat is eigenlijk Siap. zoiets. Saya pikir Ja, ik denk, sekarang sudah canggih ya. het is nu, de ontwikkeling is nu zo ver. Ada guru-guru khusus yang bisa mengajarkan itu dengan bahasa-bahasa mereka. Ja, er zijn mensen die met gebarentaal dingen kunnen doorgeven aan iemand die niet kan praten en niet kan horen. Saya pernah lihat di sebuah video. Want ik heb het al op een video gezien. Anak yang tuli dan bisu sejak lahir. Iemand die bij de geboorte doofstom is geboren. Tapi dengan bahasa isyarat. Maar met gebarentaal. Mereka bisa doa.
dengan kunnen gerakan. ze bidden met gebaren. Dan saya pikir itu juga bisa membuat iman orang bertumbuh. En ik geloof zeer zeker dat het geloof van die persoon ook kan groeien. Dan saya percaya En ik geloof itu salah satu cara Tuhan. dat dat ook een manier is van de Heer. Dan ada orang-orang khusus, En er zijn speciale mensen, dalam hal ini guru-guru, in dit geval untuk anak-anak seperti itu, onderwijzers die voor deze kinderen, voor deze personen, yang diberikan karunia khusus untuk mengajarkan firman dengan bahasa die de isyarat. gave hebben gekregen van de Heer om op de manier, met die gebarentaal, iemand iets duidelijk te maken. Jadi andai kata anak kita andai kata tetap tuli dan bisu seumur hidup pun, Dus wanneer die persoon zijn leven lang doofstom blijft, tetap ada cara untuk bisa memperkenalkan mereka kepada Yesus. is er altijd een manier om hun kennis te maken met de Heer Jezus. Bahkan untuk orang buta sekalipun, Zelfs voor een blinde ada Alkitab orang buta. heb je ook een braille schrift. Jadi iman tetap bisa bertumbuh. Dus het geloof kan daardoor groeien. Tuhan punya banyak cara. De Heer heeft velerlei manieren. Tetapi ingat satu hal, Maar denk aan één ding. mujizat masih ada. Wonderen zijn er nog steeds. Jadi terus berdoa, Dus we blijven bidden. bagi Allah tidak ada yang mustahil. Want voor de Heer is niets onmogelijk. Zijn naam is wel Emmanuel. Oh, Namanya Immanuel. Wow, Immanuel. Nama anak saya Daniel. Daniel heet zijn zoon en uw kleinzoon heet Immanuel. Wow, special. Oké, silakan. Ja, ik had een vraag nog. Er staat in Handelingen 2 vers 4 staat er... Ja, een momentje hoor. Ja, ja. Ada satu pertanyaan. Ja, anders gaat u te lang door. Di dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 4. En zij werden allen vervuld met de Heilige Geest en begonnen te spreken in andere talen, zoals de Geest hun gaf uit te spreken. Ja, di Kisah Para Rasul 2 ayat 4. Penuh Roh Kudus. Ja. Ya, saya tahu itu ayat. Oh ja. Ada apa nih ayat? Ja, wat wilt u weten? Ja, kijk, in vers, kijken, ben ik het kwijt. Ja, in vers 6 staat dan, toen dit geluid klonk, kwam de menigte samen en raakten ze in verwarring, want ieder hoorde hen in eigen taal spreken. En dan in, kijk, in 1 Korintiërs 14 vers 2 staat er, want wie in een tong spreekt, spreekt niet tot mensen, maar tot God. Want niemand verstaat het en zijn geest spreekt hij geheimenissen. En dan staat er later in vers 4 staat er, wie in een tong spreekt, sticht zichzelf, maar wie profiteert, sticht de gemeente. En dan in 1 Korintiërs 14 vers 13 staat er, daarom laat hij die in de tong spreekt bidden dat hij het mag uitleggen. En in 1 Korintiërs 14... Sorry, mag ik even weten? Ik denk dat het te veel wordt om dit allemaal uit te leggen aan meneer. Kunt u misschien even in het kort vertellen wat uw vraag is? Dat lijkt me veel verstandiger, want anders ja, dat is komen we goed. er niet uit. Ja? Ja. Nee, Handelingen 2 heb ik net gelezen dan, maar er staat dan in Handelingen, of in 1 Korintiërs 14 staat dan ja, dat er in principe een uitlegger moet zijn als je in tongen spreekt. Oh, oké. Is dat uw vraag? Dat is mijn vraag. Ja, Ja. pertanyaan Bapak ini, kalau kita bernubuat, kita juga harus menjelaskan apa yang kita ucapkan dalam bahasa roh. Iya. Dalam roh. Ya, jadi pertanyaannya. En uw vraag is? Nou, hoe dat dan zit. Ja, kunt u nog verduidelijken, want hoe het dan zit, wat bedoelt u daarmee? Wat daar in principe de uitleg van is. Of je in de gemeente in tongen mag spreken. Ja, dat moet een uitlegger zijn. Oh ja, Zo. kalau orang di dalam satu ibadah dia bicara dalam bahasa roh, harus ada seorang juga dalam itu jemaat yang menjelaskan. Betul. Ya, dat is waar. Ya, baik. Mungkin yang Anda maksudkan bahwa ada banyak orang berbahasa roh tapi tidak bisa menjelaskan. Ja, dus wat u bedoelt te zeggen is, er zijn mensen die in de tongentaal praten, maar het niet uit kunnen leggen wat ze uitgesproken hebben, toch? Bedoelt u dat? Ja. Sedangkan firman Allah mengajarkan kalau orang berbahasa roh harus ada yang menafsirkannya sehingga menjadi nubuat. Ja,
Want de Bijbel zegt van als u in de tongentaal spreekt, dan moet er ook een uitleg zijn, toch? Ja? Ya, jadi itu benar sekali. Maar dat is waar wat u zegt. Itu yang firman Allah ajarkan. Dat is wat het woord ons zegt. Jadi berbahasa roh itu tidak boleh dilarang. Dus met andere woorden, op de tongentaal mag je de mensen niet weigeren om het uit te spreken. Ada ayatnya. Daar is een vers over. 1 Korintus 14 ayat 39. Dat staat in 1 Korinthe 14 vers 39. 1 Korintus 14 ayat 39. Karena itu saudara-saudaraku, usahakanlah dirimu untuk memperoleh karunia untuk bernubuat dan janganlah melarang orang yang berkata-kata dengan bahasa roh. Jangan melarang orang yang berkata-kata dengan bahasa roh. Dus verhinder het spreken in andere talen niet. Tapi tetap ada aturannya. Maar er is een aturan. Kayak ini rule. Wie kan het even helpen? Regels. Er zijn regels. Jadi sekalipun tidak dilarang, tapi ada aturan. Ja, ook al wordt het niet verhinderd, maar er zijn regels voor. Aturannya adalah, En de regel is, bahasa roh itu tidak boleh beramai-ramai. tongentaal moet niet door zoveel mensen ineens uitgesproken worden. Nanti orang pikir kita kayak orang gila. Want anders zijn de mensen die dat niet gewend zijn, Dan die itu dan ada di denken dat Alkitab. er misschien iets niet in orde is. Coba buka di ayat 23 tadi, 1 Korintus 14 ayat 23. En dat kunnen we lezen in 1 Korinthe 14 vers 23. 23. Ya. Yes. Jadi, kalau seluruh jemaat berkumpul bersama-sama dan tiap-tiap orang berkata-kata dengan bahasa roh, lalu masuklah orang-orang luar atau orang-orang yang tidak beriman, tidakkah akan mereka katakan bahwa kamu gila? Ini yang gila yang mana? Di Beden atau mana? Sinenberg. Yang kata gila di sini yang mana? Gila yang mana? Sinenberg. Paling bawah. Badan Seden. Oh, sinen. Mungkin bahasa umumnya senu. Bukan. Badan Senen. Badan senen. Crazy, sorry. Ya, ini ya. Jadi memang ini sudah menjadi aturan. Dit is eigenlijk een les eigenlijk, de Mike, regel. microphone. Ja, sorry. Ya. Maka dari itu En daarom harus satu persatu, moet men één voor één, tetapi maar harus ada yang menafsirkannya. moet er inderdaad iemand zijn die het uitlegt wat de mensen uitspreken. Kalau tidak ada yang Als er menafsirkannya, niemand is die tongentaal kan uitleggen, orang itu moet die persoon harus bicara sendiri kepada Allah op dat moment alleen tot de Heer praten dan jangan mengganggu orang lain. en de anderen in de gemeente daarmee lastig vallen. Karena Roh Kudus itu tertib. Want de Heilige Geest is tertiep, wie kan me even helpen? Is orde. Ja, bij de Heilige Geest is er orde en geen chaos. Lihat ayat 27-nya. Vers 27. 27. Jika ada yang berkata-kata dengan bahasa roh, Jika ada yang berkata-kata dengan bahasa roh, biarlah 2 atau sebanyak-banyaknya 3 orang. paling banyak 2 atau 3, itu pun one by one. Dus het is één voor één. Seorang demi seorang. Ya. Dan harus ada seorang lain untuk menafsirkannya. Harus. Kalau tidak ada bagaimana? 28. Jika tidak ada orang yang dapat menafsirkannya, hendaklah mereka berdiam diri dalam pertemuan jemaat dan hanya boleh berkata-kata kepada dirinya sendiri dan kepada Allah. Jadi pendapat Bapak tadi itu memang sesuai firman. Dus wat u net zei, dat is overeenkomstig het vers wat we gelezen hebben. Maar is dat dan hetzelfde als in Handelingen? Want daar hoorden ze ieder hun eigen taal, zeg maar. Tetapi itu sama seperti yang tertulis di dalam Kisah Para Rasul, karena mereka yang mendengar itu bahasa, mereka dengan mereka punya bahasa sendiri yang mereka pakai setiap hari. Betul. Ya. Ya, jadi bahasa roh yang di Kisah Rasul pasal 2 ayat 4 dan seterusnya, itu bahasa roh yang dimengerti. Dus de tongentaal die u leest in 1 Korinthe 2 vers 4, Kisah Rasul. in Handelingen 2 vers 4, dat is de taal die men begrijpt. Itu ada belasan bahasa. Dat zijn die talen die de mensen begrijpen. Kapadokia, Pontus, Dus Parthia, de mensen die Elam. daar aanwezig waren, hun taal wordt dan uitgesproken.
Jadi sebenarnya tidak ada masalah di situ. Dus daar is geen probleem mee. Tapi yang menjadi masalah hari-hari ini di mana-mana tempat, Maar het probleem is waar we zo dagelijks tegenkomen. bahasa rohnya beda dengan Kisah Rasul pasal 2 itu. Er is een verschil tussen de tongentaal die in de handelingen beschreven staat. Kalau di Kisah Rasul pasal 2, In handelingen 2, Kisah para Rasul pasal 2, handelingen 2, ada beberapa hal. zijn er een aantal zaken. Yang pertama, Ten eerste, bahasa rohnya beda semua. de tongentaal verschilt van de ander. Tidak sama. Het is niet hetzelfde. Jadi kalau ada bahasa roh yang sama, Dus itu als er eenzelfde tongentaal is, perlu diperiksa. dan moeten we dat altijd goed onderzoeken. Itu bahasa roh betul atau bukan? Is dat werkelijk de tongentaal of niet? Yang pertama bahasa rohnya beda semua. Ten eerste, de tongentaal verschilt van elkaar. Dan yang kedua, En ten tweede, bahasa rohnya dimengerti. de tongentaal moet verstaanbaar zijn. Yang terjadi hari-hari ini, En wat we dagelijks zien gebeuren, kebanyakan heel veel, bahasa rohnya sama semua zijn de tongentaal hetzelfde dan tidak bisa dimengerti. en kan niet begrepen worden. Maka tidak cocok dengan Kisah Rasul tadi. En dat komt niet stemt niet overeen met wat in Handelingen 2 staat. Jadi yang mengoreksi kita Dus wat ons corrigeert, bukan pendeta, degene die ons corrigeert is niet de voorganger, tapi firman itu sendiri. maar het woord zelf. Begitu. Back to the Bible. Is het, ja? Ik ben bang dat wij twee dingen door elkaar halen. De tongentaal, dat is de taal die jij als persoon hebt met God. Daar heeft een ander niks mee te maken. Dat is jouw taal met God. De talen waar wij het over hebben, dat hebben de discipelen gekregen na de uitstorting van de Heilige Geest, om op die manier de hele wereld het geloof te kunnen vertellen. Mag ik even Dus terug? daarom hebben we twee talen en halen we dingen door elkaar. Het wordt een beetje te lang, ik kan het zo niet Ja. vertalen. Ja. Even gewoon het eerste gedeelte. De tongentaal is jouw taal met God. Bahasa roh yang kita dapat itu bahasa roh yang kita terima dari Tuhan. Ja, Ja? dat is de tongentaal. Itu bahasa roh. Dus daar heeft niemand anders iets mee te maken. Dus tidak Jouw ada taal seorang. met God. Ya, dus itu urusan Tuhan dan pribadi yang terima itu bahasa roh. Ja, de talen waar wij over hebben, Bahasa yang kita membahas dat is na het uitstorten van de Heilige Geest. itu tentang pencurahan Roh Kudus. Toen kregen de discipelen allemaal een eigen taal, zodat ze het geloof. Wacht even. Murid-murid itu terima itu bahasa roh supaya ya, Zodat ze het geloof de wereld over konden verkondigen. supaya mereka bisa membawa firman Tuhan di seluruh dunia. Ja, dus daarom, we halen twee dingen door elkaar hier. Ada dua hal yang kita bikin jadi satu tetapi itu salah. Apa tuh? Apa tuh? En wat is dat? Nee, dat is, ik bedoel, wij halen twee dingen door elkaar. De tongentaal en de taal die de discipelen hebben gebruikt om de wereld te vertellen. Dat zijn twee verschillende dingen. Ja, het is geen vraag, het is een opmerking. Oh, ini bukan pertanyaan, tetapi dia pertanyaannya. kalau ditekankan itu ada dua hal yang kita sebagai pribadi terima bahasa roh dari Tuhan, Yeah. itu urusan antara kita dengan Tuhan. Amin. Dan kedua bahasa roh yang murid-murid terima dari Tuhan sehingga mereka bisa Pergi ke keluar seluruh dunia, untuk memberitakan Injil. Amin. Tidak ada masalah dengan itu. No problem. Tapi segala sesuatu tetap diuji dengan firman. Maar we moeten altijd alles toetsen vanuit Gods woord. Ja? Dank u. Karena di dalam Alkitab Want in het woord van God staat, ada Mesias asli, er is een ware Messias, tapi ada Mesias palsu. maar er is ook een valse Messias. Ada nabi asli, Er is een ware profeet, tapi ada nabi palsu. maar er is ook een valse profeet. Ada mujizat asli, Er is een ware wonder, tapi juga ada mujizat maar palsu. ook een valse wonder. 2 Tesalonika 2 ayat 9. En het staat in 2 Thessalonicenzen 2 vers 9. Dikatakan di sana ada mujizat palsu. Daar staat geschreven over een valse profetie.
Silakan. Kedatangan si pendurhaka itu adalah pekerjaan iblis dan akan disertai rupa-rupa perbuatan ajaib, tanda-tanda dan mujizat-mujizat palsu. Jadi saya percaya bahasa roh pun ada yang asli, ada yang palsu. Dus ik geloof zeer zeker dat er een ware profetie is en een valse profetie. Kalau bahasa roh yang asli, En de ware bahasa roh tongentaal, itu pasti pemberian Tuhan. dat is zeker een gift van de Heer. Dan itu akan sangat membangun gereja. En dat bouwt de kerk op. Tapi hati-hati juga dengan yang palsu. Daarom moeten wij ook voorzichtig zijn met de valse dingen die hier ook gebeuren. Oke, begitu, aman.